Tua lou langa kache pet hi. Cameraman a ka. Hoila. Moi la phone pura shooting kuri ase. Phone laga quality bi iman bhal nai. Hoile bi kuribo lage. Etu moi la piche tu jungle hi jungle ase. Etia moi khan pohchibole hoise, apni khan la kheti te. Apni khan ke dhan bhi dikhabo de. Etu dhan. Dhan la kheti ase etu. Etu khan bi dhan hi dhan ase sob. Yate jaga sob dhan, dhan ase. Dhan bi iman lamba lamba hoise. Moi la kamar tak pahunchise. Etu moi khan laga rest house. Bimal thom ka phone. Ke la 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 se chip ya. Hoi la ya. Ngo ko lam su a. Phone hong choi lo lo hai. Ki heta lo jo. Ki ready lo la ya. Ki ready di ngai lo. Ka na na hi o, ka na nga ko mon dan dan ka na ka pi. Ya na. Etu moi khan la mokai. Tua hi in kache diu hitan, in lang kajot pet nu. Kamasanga khu Ginmalsom che phei in. Ape pel. Ape pel. Kukut. Kolbu chi la kikhai ho. Ti hi bal la la bal hoi pen mukbang bol hon khat ve na ne putip tun kijam kang ding. Masang langa che phei ko mi kho pa. Ekbar son sabi apni khan san. Chi koi cha ham, ai ne ten hung kivet vo. किसी ने ऑटो से इस कुत्ते को चढ़ा दिया था। Tong kha kha chun ven ve ta. Joldam Auto Association o se sat leu chu. Na. Joldam Auto Association a chu koi koi dam na. Association a chu chom am lou dia, ong khai pat leu. Thu pi leu, Joldam a ho chu. Limong tabang tam kai, kai lou ta chu. He, um ti le. Joldam a ham. Do kong ka ve nop na khan ka ve ni ji chun, nangho gel a chu nom nom lou mai thei jong le, hoina sa wala share subscribe nei na bolpi un lang, view jong lhom thei mama jeng ni ji chun, ei thei chan in, ka video hi nei na share pi jing un lang, tia subscribe ho, vel vel a, kong tin na le hetsah na ni ve, ei jong le, bye bye.